Poni jak cok bu laju le duda akan samlako guputren laju Indra Budiman yo nyandrah jaro hingga selesa kalia pajobu. Alia ni baknyan muda samlako getanyang lepro ubak ni laju panehai poma pegah na putra mengpat ke nanggro sonan cut mulu. Kasumi mara nama cut putra getren jak mana kena hai tengku anta berahi di side nanggro nyan ke anak dra cuba ikhtiar. Kadang sit hanjian dilun pomadro tentang hai buatnya hantom si getu walau ka menan bahlon cijina kadang cut putra ka kenang hantu. Alia ni baknyan muda samlaka laju ne putra bak putra melu budak dan dayang bandum sinara hormat jina dolat tuanku dicombak teon alia nyan ludak jak dua bak saga lambayang lampu Indra Budiman laju ne putra bak ulai putra ne du ale laju nesuan le cumboi dalam bajedra ne peduk badha cut putra melu mengnasi kejam si at le duda terkejat putra bedah le mepru. Cut putra kalan muda samlaka temakon ngan ya bukan si getu sabab di sinan nyan urang laka di sinya putra kamale sipu Bahat pi male pura top top dra ubak samlaka ge sujud laju ge combak tu o semah bak jaro galak dengan ya menjampu-jampu Indra Budiman pi menan bago pu male male dra tu sipu-sipu pura pu paling muka lam sago si ulah bago lebehan ibu Male di raja male di putra menan ke baga ge pegat laku han le sabar di tuan putra mari le jina cut putra mulu dalam bulu karusa ura tengah gat lala rimuang pelaku meah mekuta ke malanang gro tanyang ba ada jina si getu mepat bu gampong nama tengku dra yang jetro kena mepu bu nafsu temana seon ule samlaka sang liak karaga carang bak kutru mekru semangat rahmat mekata meahcut putra meribu-ribu tempat di ulun lam naliang laka apa gampan jawa nama di aku temasa oleh kande cut putra puwayang kamo dolan tuanku len laku riba dali dula bukan nama dra yang menan laku Temalam seon muda samlaka butoi hai putra bukan len tipu nama yang dilon kalia lon kun pro jina di putra ci pegah laju mengso gehei nan mupat ke nanggro pegah bak kamo hai bungong mulu hana ji seon di tuan putra yang naci jimo masanya laju Bana kalan ule samlaka ne kun le mena dolat tuanku pakan hai ade yang jid roh tama yang lontan yang nyaw tak pegah laju tema jawab le yo nyan di putra hana pi sengka jimo mudru ulon on kaya angan mepupa karet lon kena bantung tung gapu Ayah dengan ma di lontan musa jio tan nanggro dolat tuanku temana seon muda samlaka mubek hai putra tak pengen aku tak pegah be buat bek jen ke ruga yoga lon bahdra bujina laju banji dengar menan le putra makin brajimo mutamah karu Serentaji kun menaban baga nepoh lon jina bumate laju baro jen netran tanglong pengara bek tinggai sidra hati lon tuno mengyabit menan wahai cun putra tak pegah nandra jina belaju kepuan tanyang nama ulunnya nama tengku dra pegah dahulu yang jelon tanyang wahai cun putra Tatuang ulunnya hai putra mulu ada api hanjir tatuang kelaka tatuang hai putra ke namian tayu
Tayo koh na liang ke empun lumo, tayo koh tungo pe udapu, tayo rah ija kutika kuto, je cita publo jampang perlu. Menan kena oleh samlako je seot putra dudole mekru semangat wahai tengkudra lon meniat puda intan syayahu. Han patut nekun menan ban baga yang patut lenyo namanya tuanku batan diraja pihina-hina dro tetapi ada kamu pun laju yang gana pegah ne pelemah dro hati ulonyo betale karu mengnya kamenan wahai cut putra balik lon kun pro tak dengar laju. Indra Budiman nama ulunnya ayah di kamonan Indra bungsu pasir mutia kerajaan Nanggro nyan ke hai putra kalun mengaku habe haba raja harutau katuan putra tu sipu alian ni banyak jikun lam duda wahai tengkudra yang tan masyuhu nyawangan tubuh ulun serajina akan tengkudra dolat tuanku mekru semangat nikmat mekata ba ulai kamo nari cut mulu kasengap haba raja ngan putra Indra urama netren le laju raja ka netren ubak tempat dra tetap di putra sinan beradu dengan dendayang bandum sinara serta putra tengut le laju bandum ka tengut masing tempat dra bengah le ura kapute timur. Jaga di ponek, jaga di putra, jaga samlaka dalat tuanku, jaga dendayang bandum sinara, laju le duda jijak tagunku. Dinilah sebab netren urama, ubak samlaka ne perap laju, poni ne kun le wahai anak draw, tentang hai buatnya pakriban laku. Mengnyata hajat anak tuang putra, bekle anak draw buatnya tak tunggu. Menyata pupreh jadeh mepalau muthe unanggra bayah cut mulu temaga suon oleh samlaka butoi hai naik dra yang menan laku mengnya kamenan ponek ne kun pro ne dengar kamo wahai nek tengku ba untuk malam ta jalan buatnya balon hoi kena beraman laju beraman sakti gure di kamo yang ke hai nek dra kamo beritahu singam ngan haba urang dua dra hingga ka sampo dendayang bodbu marin letema raja samlaka nemu hoi putra wahai nek tengku ponilah sebab ba putra ge kun le mena bak bungong mulu tatren hai anu nyan usurama dengan samlaka tajak pajobu temaji suon laju le putra bah tinggai lonyo iyo makan laju han ulun jetren nyan usurama maletat kamo hai ponek tengku golom menikah han sahai nek dra musapat kamo han jet pajobu menan kene kun le sinya putra ponek tren duda uramo laju hingga gu pegah ubah samlaka sinya cut putra hana setuju Indra Budiman hati ne sengkau ne dengar baga ponek kun laku hingga ne makan yoh nyan le sidra ne rangan jara hingga kaliebu ne lake izin ubah ponek dra ne mutren jina ne ja utengku alipa ne tren muda samlaka ne ponek dra bak putra mulu ponilah sebab tanyang bak putra paki banjina wahai bintang hu gata hai pacut ulun brilaka ngan urang buna hai bintang timu Indra Budiman nyan raja musa tatuang kelaka hai bungong mulu di mana seot le tuan putra ban hajat dra ponek pulaku hana le dakwa ba ulun sidra sitka sidumna kendak tuhanku kasengap haba ponek ngan putra hingga diurau pi jula laju ubak dendayang ponek ne kun pro ne yuol yang jina dengan kelembu ne yuol yang tabeng rembang puat saga ne yu boh duda ngan ayu ne yuol yang kaso tika musujau bak dua samlaka serta tengku
Nyan entre malam linto tro kuno tunangan putra benata tepu beda dendayang rijang sinaro jipegat jino lage apone yu hingga kahase bandum selesa malam le uroyo nyan kalaju lam geyu mengoi nyan tuan putra linto karap wahai bungong melu Temana seon di tuan putra ulun bah menau hai ponek tengku hana pu payah lonjak pegat draw ulun kan putra urang mesyuhu sangkira ulun nyo sabah putra si dedi nanggro sajan manganku cukup na bandum segala bago tika musuh Jawa dengan kelembu cukup pakaian subang liang jaro ija merumbawa kaso kelembu dak tasia lima warih kawum traw dum anak nanggro jitren muu rame urang jok tabak measo rame so putawa kadingan tengku mengnya kadilon untung dirantau mengkana dumna pitat kamakmu cukup dumno ka pakaian baaso lain hai nedra dilontan kepu menan ke jikun cut megliang putra ia mata kado han le tubiet tu ponila sebah hingga ne yemdra tu dua lam saga tu sipu ji ji pajoh nari cut putra ne the salah dra di ponek tengku Sengam ngan haba sinjaka sampo rata jeb sago panyan gepuhu haba ta singkat riwayat ngatawa akan samlako jinongan tengku serta rakan sajan tujuh dro hingga tronuwa laju ulepu ne le laju ka usiramo rakan tujuh dro serta tengku Ponila sebab perap le dudo jak mumanjaro yo nyan le laju nejuk ngan ranu bate me aso le nyan lom dudo gebut idang bu tele makan bandum selesa marit le dudo yo nyan di tengku wahe apa mah hokacut putra ne yo tren kena po bungong mulu ne beda ponek ne jak ba putra ne khule mona ba bintang timu tatren pocut je usiramo jak mumat jaro laju ngan tengku putra ne beda ne jak le duda tro usiramo perab ba tengku tulia ba tengku ba samlako tulia nyan putra perab ba ibu Tengku ne marin ne kun le mena ta dengar kamo cut putra mulu ulun punika ni bak malamnya dengan samlaka indra mesyuhu tabri wakilah bagah bak kamo supaya jina punika laju putra le bagah beri wakilah dro ne sambut duda laju le tengku alia punika raja ngan putra doa le duda ge baca laju ge beri sedekah oleh samlaka Gebedah gewa leh nyan di tengku Serta sajan rakan tujuh dro bandum sinaro habis wa laju tinggai sit raja dua ngan putra dalam serama yo nyan ka semua Tamang udalam yo nyan cut putra ubat tumpat dra cut bungong mulu ne bedah poni ne mat samlaka putamang jina udalam laju ge pedua kedai bak putra pesemah duda putra ngan tengku cut putra ne com teot samlaka ne sambut bak dah dolat tuanku pone pedua le urang dua dra raja ngan putra kagi pejampu rat deh sang bulian ratna sang ura dan tiwah saha sabetat kufu Putra cok ranum nemat bajaro ne suling jina akan tuanku ratna karamah radeh karago han puwa purna kamu phom laju bedah gejae raja ngan putra rata jeb saga gepulin lampu dalam kelembu urang dua dro rahsia lumpa baru truh nafsu Hingga ke bedah kasubah urang dua derajat mana laju alia musalen rajangan putra ge le duda laju ulipu dengan hidangan kenan kasampa makan le jina putra ngan tengku atulia makan hana pu kun pro
Puan ujara putra cok laju nusuliang ranum akan samlako oleh cut putra penawa rindu menan ke sabe malam ngan ura hantam mengsiga yang jet ke karu. Pucak banggalang rembang leh tago sinan na tidra aulia guru buhulun balik titik lun gantau habalun kun pro gisaba abu.